Aijja ezzone fusár gorédde, hoódde añár baba moribár cómot uggúa kurban dibolla hoói, wosiyot goijjé diya. Huzur, íbar mazé añár kurbani niyot gorí félai faijjum né? Baba gorí giyé de wosiyot kurbanir, íbar modde bóle ítattu kurban wajib óiye de, íba adai gorí félai faribó. Ar ezzone fusár gorédde, baba bóle uggúa kurban dibo hoiyére mannos goijjé. Kissú mannos wajib ói zagói. Ér bútore kurbani yó. Kurbani dibo hoi mannos goijjé, corto yían faa gilé mannos yían furon gorá foribó nottú. Ehón huzur, íba moc besi félai, ar uggúa moc e dame kini diyum diri, éçe añár kurbanir niyot gorí félai faijjum né? Mane baba ziyán wosiyot goijjé ba maiyotor fokkóttu ziyán wajibi kurbani accíl górot hoói giyé ba íbar cómfot asé, sulusu malottún to íbar cómfot ín loi kuladde óile cómfotoré tin bák gorí ek bák maye rakí di giyé de, bafe rakí di giyé de, íbar cómfotottún tin bák gorí ek bák diyóre íbar horzó tákedde óile, wajibi jinis tákedde óile, íba wosiyot goillé no goillé jinis ín ki de féla foré, adai gorí féla foré, ín loi za fare ta. Ehón bafe rakí giyé de cómfot únottún, córiyot onuzai bafollai, bafe wosiyot gorí giyé de óile, úndi kurban de féla foré, baba zeén hoó eén gorá foré diya. Ehón yíanor bútore ítar yían golai didde. Keén ói giyé manúic? Ebar baba raikké de yíanor bútore ítar niyot golai dito saádde uggúa manúic, íte honódin baballá extra kessú goríbo de buzó noné. Ziyán bafe rakí di giyé uggúa goru, ó fut, añí moronor fore, íba tuáñrare wosiyot goillám de íba kurban diba. Añárar kurban wajib óiye. E goruwá kurban dim hoiyére añí otóba mannos goijjí, nozor goijjí. Añí honó honó dine no fari mori gilé goruwá kurban de félaiba. Tóile córiyot onuzai zodi goru kurban doonnán zodi wajib ói giyé de óile, éçe babar fokkóttu sára oinno kiyór niyot goródde óile honódin sóhi óibo? Niyot yían? Zar fokkóttu di íbar yían sóhi óibo. Ar zonore théng golai dile ham óito no. Tóile endilla zagar mazé cúddor fuaye bafor éçe bútore góliyére ítar kurbani yían luwai féla bóle saádde. E fute honódin baba, ma baf mori gilé, kobor ziyarot to duror hotá. Eçé maar hotá, bafor hotá hoilé, faille hanor mazé angul diyére duñri zaibói. Eilla hotá bout fúnni yían óibo. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one duniyar zominor modde nizor thénge bót diyóre ze amollan gorit fari, nizor hátor uore bót diyóre ze amollan gorit fari, nizor sokor pawar diyóre ze amollan añí edde one gorit fari, Kurane Kerimor telawot ók, talebe elomor mikká nozor diyóilo, Kurane Kerimor mikká nozor diyóilo, ei sok diyóre ze amollin duniyait táite gorí fare, hátor cokti diyóre ze amollin nize gorit fare, théngor cokti diyóre ze amollin nize gorit fare, breinor cokti di, akolor demagor cokti di ze amollin gorit fare, hono hono somoi moronor fore ar kissú dekí de no, one zin gorí giyó, ín sára ar kessú nai. Hoó añí dui hani zomin di giyílam, fuare okfo dibolla hoçé giyé? Nai. Botolot hótom ói giyé. Ó mare, añí uttoror bil ekkán diyailam de, omuk madrasar mazé, ki hoó de, folana madrasar mazé, Rohmaniya madrasar mazé, fore zaiyóre Hamid huzuror madrasa di diyé dibolla, omuk zaga madrasa di diyé dibolla, añí diya giyí goi, keén óibo? Hoó de iye giyói, cúdu bák goijjé de no, ek monta añctho zon zon asé, unoré de mari ite hái giyé. Añctho zon zon asé, unoré mari, salak sotur asé de, ite beggín itar namot hótiyan gorí félai. Aró beggín maru. Babolla dibo to duror hotá, babar nam dóribo to duror hotá. Ar úinore bák gorí dibo to duror hotá, ítar ar ún odde loiyóre gusái loi giyé nizamot India farai. Besi, raite raite hagos besi, India farai. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ól, e somoi soler din óile kúb mubarok somoi. Ó fordanocin ma boináin ól, endilla endilla dami somoi moka zun hárai félai, in háronor fore añí edde onottún eén ekkán thaim aibó, ze thaimor modde arekkán ufohár faite lamba thaim asé. Ede mazkáne zodi onor háyat cec ói giyé de óile, لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ó duniyar musolman, Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam onor zan zette kobza goríbolla aibó, one zodi hoó, añáre ekká 1 minit thaim do na, 2 minit thaim do na, añáre ekká 1 gónta somoi do, añí ekká 3 dinottún gúri aitam, añáre ekká 1 minit somoi do, 2 minit somoi do, ma. Óne jainamazot boiyóre zodi hoó Azrail alaihissalatu wassalam, "Ó Allah, añáre Azraile jan kobza goríbolla aiccé de dehá za. Hái Allah, óne añáre 2 minit cómoi do, 2 minitor mazé añí ekka touba gorí loi zaim. En touba goijjum, taubatan nasuha." Ó duniyar musolman ól, toubaye nasuha goijjum hoileyo, لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. 1 sekend takhir no goríbo, 1 sekend age onor jan kobza no goríbo. Allaye zetukkunot hoiye, etukkunor mazé añáre zette onor jan kobza goríbo. Ar ufohar zun Allaye di raikké, ei bosór Romzan zette hárai felai, agami bosór Romzan foijjonto abar añí edde onor kofalottún, nosibottún hári zaibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ehóno foijjonto ze 10 rator kosom Allaye Kurane Kerimor modde háiye, ze bezura dinor kosom, Arfar dinor kosom Allah Kuranot háiye, ze dinor fozilotor hotá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóhi hadisor modde boyan goijjé, e din ín añí edde onottún ehóno baki asé. Mera muhtaram dustó buzurgó, cúdu onorare boyan gorí de no. Ó Allah, ar hotodin boyan gorat rakiba? Ar manúic ólore boyan gorí añára nizore ruza no rakí. Ai Allah, baki zin 3 din cómoi asé, 2 din cómoi asé, e 2 din 3 din cómoir modde Arfar ruza óliyo beggúnore rakibar toufik do. Mera muhtaram dustó buzurgó, tahoile aziya 7 tarik zodi ki ói, agami haliya 8 tarik, budbar din odde añí edde onor tarik onuzai 9 tarik zodi Arfar din zodi ruza ói, mera muhtaram dustó buzurgó, e Arfar din ebadotor din, mera muhtaram dustó buzurgó. E Arafar bohút dóronor itihas asé, mera muhtaram dustó buzurgó. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam edde ma Háwa duizonore ek ek zonore ek ek zagat felai dil. Mera muhtaram dustó buzurgó, jonnotor bútore gundum gola honor fore zette fesrab edde fehana ayer. Allah taala e nobir maddom diyore, nobir bibir maddom diyore pitibir zominor manúic ókkololla boro boro rohmotor bhandar nazil goijje. Añí edde onore ibrot hásil goribar wakiya banai diye, nomuna banai diye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e Arafar din hontú aiccé, inor kessú itihas leikké de kitab wala. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam, Háwa, e duizon zette Allar dorbarot beci handa haçi gorer, mera muhtaram dustó buzurgó, sokor faní zette hótom ói zargói. Ó duniyar musolman ól, Allah taala en ekkán zagat loi zaiyóre, cami istiri duizonore, Hozorote Adom alaihissalatu wassalam edde ma Háwa duizonore ek zagar maze bohu bosór fore sakkat goribar zette cómoi diye, iyanore hoó de Arafa. Arafa yarifu bamana pehcánna, sinon. Ekzone arekzonore sinonore hoó de Arafa, Arafa yarifu. E intun nam aiccé de Arafar din, en ekkán din, ze dinor modde Hozorot Adom alaihissalatu wassalam edde ma Háwa duizonor mazkane pehcánor din, forisoi goronor din boinne, subhanallah. Allah taalattún en muhabbot laiggé duniyanore. Ó duniyar musolman ól, Allattún en fosóndo laiggé, en muhabbot laiggé duniyanore. Ekebare nam tuwai diye de, mera muhtaram dustó buzurgó, cúdu Arafa no. Ó duniyar musolman, hójor dusra nam óilde bóle Arafa. Hójor dusra nam Arafa. Tar mani wukufe Arafa. Arafar iyanore, Arafar moidanor modde thoron ziyan asé, wukufe Arafa. Iyanore hójor ekkán dami rukun banai diye, iyan noóile hój óito no. Wukufe Arafa fano zadde óile bála hój no óibo. Endilla ekkán dami ebadot, dami rukun banai diye, ete thoron nan. Wukufe Arafa. Mokka Corifottún cúdu 30 kilomitar. Mokka Corifottún cúdu 30 kilomitar dure Arafar moidan. E Arafa Hozorot Adom alaihissalatu wassalam edde ma Háwa duizonor mazkane bohu bosór fore sakkat óiye de zaga, sinonor zaga, zona zone sinne de, zona zone sakkat óiye de Allah bohu bosór fore, Allah ze talim diye, talimor fore Allaye sákkat goijjé de zaga yíanor mazé ezzone arekzonoré sinon, intu asé de Arfar din. Allattú fosóndo laiggé de, hózor sobsaite dami rukun banai diyé, yían noóile ar hóz óito no. Eçé zodi thóra fa no za, hóz óito no. Taile mera muhtaram dustó buzurgó, cúdu yíanoré yíanolla dami banai diyé de cúdu ekkanolla no. Arafar din en ekkán boro din, ze dinor modde Allah taala tinnán jinisor boro boro gucóna diyé. Allah taala Kurane Karimor modde formar, "اليوم أكملت لكم دينكم." Allah hoódde, ó musolmanor maiyafua morotfua, aziyar din ziyán asé, e din yíanor modde añí tuáñrallai Islam dormo din ziyán asé, din Islam ziyán asé, yíanoré kamel banai dilam, alhamdulillah. Za za lager beggún kamel gorí dilam Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddome. Din yíanor modde tóile añárar dormoré forifurno kamel banai diyé, za za lage beggún di diyé. "وأتممت عليكم نعمتي." Din yíanor modde gucóna didde, Allah hoódde, añár niyamot ziyún asé, úne añí tuáñrallai forifurno gorí dilam, subhanallah. "ورضيت لكم الإسلام دينا." Tin nombor gucóna, Allah taala formadde, Islam dormo ziyán asé, yían añí tuáñrallai bóliyoré basai gorí loilam, subhanallah. Islam dormo ziyán asé, yían añí tuáñrallai bóli basí loilam. Yían tuáñrar dormo, Islam dormo. Dinoré kamel banai dilam. Ar niyamotoré forifurno gorí dilam tuáñrallá. Ar tuáñrallá sobsaite betar óilde Islam dormo. Yían añí tuáñrallá gucóna dilam, tuáñrallá bóli añí basai gorí loilam. Tóile ze tinnán boro boro niyamotor gucóna diyé, din yíanor nam Arofa. Dinor nam ki nam ze? Arofa. Arofar din, ei 9 tarikor modde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hazrote Ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha boyan formar, Allah taala 360 din zun asé, unottún aró Arofar din ziyán asé, 9 tarike, 9 Zilhaj, Zilhaj macor 9 tarik ziyán asé, yíanor modde Allaye zedún manúicoré jahannamottún mukto de, Allaye bóle, ar hono, e 360 dinor modde, hono dinor modde endilla jahannamottún Allaye banda ólore mukto no de. Sobsaite beci jahannamottún mukto de de, jahannamottún hálasiyot de de, e Arofar din, subhanallah. 9 tarikor fozilotor hotá boyan.